leis an chontae. Na Crócaigh a sheas sa bhealach idir iad agus an chéad chraobh shinsir riamh ag fearaibh na Gaeltachta. Seo tuairisc ón gcluiche sin. Bíodh go raibh gála gaoithe ag séideadh i bPáirc Aibhistín de Staic, Trá Lí inné, fós bhailigh slua breá isteach do chluiche ceannais Chiarraí. Díreach ag tosach an chluiche, ba éigean do chúl báire na gCrócach, Peter O'Brien, bheith aireach chun iarracht JJ Ó Corrduibh a choimeád amach. B'é Colm Cooper ba thúisce a scóráil dos na Crócaigh sa cheathrú nóiméad, duine de cheathrar ón nGleann sin a d'imir inné lena chlub. De bharr na gaoithe láidir bhí formhór na himeartha aontreoach sa chéad leath. Sa tríú nóiméad d'aimsigh an seanfhondúir Pat O'Shea an dara cúilín dos na Crócaigh ón gcic saor sin agus an Ghaeltacht fós lom ar chlár na scór. Léiríonn an scór seo an difear idir na foirne. Chuaigh an chic saor sin ó Aodán Mac Gearailt go dona ar strae sa séú nóiméad déag. Agus le béim mhór acu ar phasanna gearra agus ar sheilbh a choimeád, dhíbrigh cúigear dos na Crócaigh an liathróid chun cinn go raibh deis scórála ag an gcaptaen, Roland Neher. Ceann a thóg sé go breá lena chiotóg tar éis dó gearradh isteach sa lár. 7 nóiméad roimh an mbriseadh tháinig cúl na gCrócach. Chuir dhá phas Eoin Brosnan glan tríd agus thóg an t-imreoir lár páirce a sheans go snasta. 1-3 anois ar chlár na scór ag na Crócaigh agus gan faic fós ag fir na Gaeltachta. Bhí an t-ádh le Fergal O'Shea nár tugadh bata agus bóthar dó tar éis dó gualainn thar a bheith déanach a thabhairt do Danny Cooper. Cárta buí a bhronn an réiteoir Denis O'Donovan ar an leathchúlaí láir. Díreach roimh an mbriseadh, tar éis dó cúpla ceann a chur amú roimhe sin, dh'oscail Dara Ó Cinnéide cuntas na Gaeltachta le cic saor. Bhí cabhair na gaoithe ag an nGaeltacht sa dara leath agus b'é Roibeárd Mac Gearailt an chéad scórálaí dóibh ón imirt, 1-3 le 0-2 anois, na Crócaigh fós chun cinn. Dara Ó Cinnéide ansan le cic saor eile. Agus cúl glan anois a sheas idir na foirne le go leor ama fós fágtha. Nuair a d'aimsigh Aodán Mac Gearailt cúilín breá lena chiotóg, bhí cúrsaí ag féachaint go maith dá fhoireann agus iad díreach dhá phointe taobh thiar. Aon scór amháin a fuair na Crócaigh sa dara leath, an chic saor seo ó Roland Neher, ach bheadh ana-thábhacht leis an scór céanna faoi dheireadh na himeartha. Bhí an t-imreoir fé 18, Conall Ó Crualaoich, tagtha isteach don nGaeltacht fén dtráth seo agus thug seisean misneach dóibh arís leis an scór breá seo. Agus deireadh an chluiche ag teannadh leo go mear, ghlac Dara Ó Cinnéide seilbh amuigh ar an gcliathán agus scóráil sé b'fhéidir an cúilín ab fhearr den gcluiche ar fad, an bearna ba lú idir na foirne anois. 2 nóiméad roimh an deireadh, thit an chic ard seo ó Dhara Ó Cinnéide isteach i mbéal chúil na gCrócach. Theanntaigh Cathal Ó Dúda léi lena dhorn agus é cinnte go raibh éacht déanta aige. Ach níor mhair a shuairceas rófhada, áfach, mar nár ceadaíodh an cúl. Agus léiríonn an athimirt go raibh an ceart ag na maoir. An lá leis na Crócaigh mar sin agus díomá dúbalta ar an nGaeltacht i mbliana. Dé Domhnaigh seo chugainn cífimid glanphleisce Chiarraí agus.